Minęło już 12 lat, od kiedy rozpoczęła się jedna z najbardziej kluczowych serii gier dla Ubisoft, jakim niewątpliwie jest Assassin's Creed. I choć nie każdy musi lubić gry z asasynami w roli głównej, to jednak wszyscy znamy charakterystyczne wieże, wspinaczki i skoki wiary. Od pierwszej części gry powoli przechodziły metamorfozę, dodając nowe elementy do rozgrywki, a wraz z nadejściem Assassin's Creed Origins przeżyły ogromny zwrot gatunkowy w stronę gier RPG akcji. Jednak nie mieliśmy poruszać tutaj historii tej serii gier, a skupić się na jej nadchodzącej części, Assassin's Creed Valhalla, która po pewnej garści plotek w końcu została potwierdzona. Co nas czeka? Czyżby powtórka z rozrywki w postaci trochę podrasowanego Odyssey? Czy też dostaniemy produkcję wprowadzającą coś nowego? W dzisiejszym materiale przyjrzymy się dostępnym informacjom o najnowszej odsłonie przygód zabójców. Zapraszam! Czas i miejsce gry. Najnowsza odsłona Assassin's Creed, jak wskazuje sam podtytuł, związana jest z kulturą wikingów. Gracz zostaje przeniesiony do IX wieku naszej ery, czasu średniowiecza, w którym drżenie serc powodowały historie o napadach łupieszczych rdzennych mieszkańców Skandynawii. Gracz przejmuje kontrolę nad Eivor, jednym z wikingów, który opuszcza rodzinne ziemie w poszukiwaniu dobrobytu w innym miejscu. Po przepłynięciu Morza Północnego przybywa do wybrzeży Anglii, targanej wewnętrznym konfliktem o władzę. Pomimo walk, klan naszego bohatera przyciąga uwagę króla Wessexu, Alfreda Wielkiego, uznającego się za prawowitego władcę Anglii oraz zatwardziałego przeciwnika wikingów. Naszym zadaniem będzie uczynienie Anglii swoim domem, a wraz z tym zapracowanie na miejsce w tytułowej Walhalli. W ramach rozgrywki będziemy mogli zwiedzić tereny Norwegii, które jednak nie będą głównym obszarem naszych działań. Nasze przygody będą się rozgrywać na terenach Anglii, a dokładnie Wessexu, Northumbrii, Mercji oraz Królestwa Wschodniej Anglii. Z potwierdzonych miast, do których dotrzemy w trakcie gry, są Jorvik, znany nam jako York, oraz Londyn i Winchester. Bohater. Na początku rozgrywki, podobnie jak było w przypadku Odyssey, wybieramy płeć naszego bohatera. Co jest istotne, wybranie kobiety bądź mężczyzny nie będzie miało wpływu na linię fabularną. Sami twórcy mówią, że obydwoje bohaterów traktują tak samo kanonicznie, gdzie nie ma jednego prawdziwego bohatera, jak było w przypadku Kassandry w Odyssey. Oprócz wybrania płci, będziemy mieć również wpływ na wygląd protagonisty, m.in. poprzez wybór fryzury, tatuaży czy też barw wojennych. Sam rozwój bohatera przyjmuje trochę inną formę niż to, co znamy z Origins czy Odyssey. Zamiast zdobywania typowych poziomów doświadczenia, system rozwoju opiera się o system mocy postaci, którego wartość ma wpływ na to, do jakich zdolności będziemy mieć dostęp. Twórcy w ten sposób chcą pokazać zerwanie z jednym z najbardziej irytujących elementów w poprzedniej odsłonie, jakim były wymagania poziomowe, by móc pchnąć fabułę dalej. W ramach wspomnianego systemu będziemy mogli rozwijać Eivor w ramach trzech głównych archetypów: łowcy, wojownika oraz zabójcy. Co ciekawe, Valhalla będzie pierwszą grą w historii Assassin's Creed, gdzie główny bohater będzie mógł nauczyć się umiejętności udawania martwego. Bohatera będziemy rozwijać nie tylko pod względem umiejętności, ale również za sprawą dostępnego ekwipunku. Lepszy sprzęt będzie równoznaczny z łatwiejszymi walkami z przeciwnikami, jednak twórcy wprowadzili możliwość ukończenia gry nawet z przedmiotami znalezionymi na samym początku gry. Za sprawą run będziemy mogli modyfikować właściwości takiego osprzętu. Co do aspektu samych asasynów w grze, to Eivor nie należy do tego ugrupowania. Z tego co jest wiadomo, spotyka on ich w pewnym momencie gry oraz nawiązuje współpracę, czego efektem jest podarek w postaci ukrytego ostrza. Rozgrywka. Na gracza będzie czekać spory, otwarty świat, który będziemy zwiedzać z perspektywy trzeciej osoby. Będziemy poruszać się nie tylko po lądzie, ale również po Morzu Północnym, które będziemy przepływać na długich łodziach zwanych langski. Jednak nie będzie tutaj miejsca na bitwy morskie. Jak poinformowali twórcy, nie do końca pasują one do charakteru wikingów.
Sama rozgrywka będzie zasadniczo oscylować wokół 3 głównych aktywności: wypełnianiu misji, walce oraz rozbudowie osady. W przypadku tego ostatniego mamy pewną powtórkę z rozrywki z Assassin's Creed 2 oraz 3, ale w bardziej rozbudowanej wersji. Eivor, jako przywódca swojego klanu, jest odpowiedzialny za rozwój osady. Możemy m.in. wybudować baraki, warsztaty rzemieślnicze, czy też pracownię tatuażysty. Od naszych decyzji będzie zależeć, co zostanie wybudowane oraz w rozwój których budynków będziemy inwestować. A jak już rozwiniemy trochę naszą osadę, będziemy mogli m.in. brać udział w tzw. flitting, czyli rywalizacji na obelgi pomiędzy wikingami. Jednak by móc to zrobić, będziemy musieli zdobyć niezbędne surowce, najczęściej za sprawą walki. Twórcy zapewniają, że machanie bronią ma być znacząco ulepszone w stosunku do tego, co wcześniej doświadczyliśmy w serii o ukrytych zabójcach. Przede wszystkim ma być ona bardziej brutalna, z rozczłonkowywaniem ciał oraz bardziej bezwzględna, pasująca do stylu walki wikingów. Wprowadzona będzie możliwość walki z zastosowaniem 2 broni jednocześnie, albo jeśli ktoś ma ochotę, 2 tarcz w tym samym czasie. Zaprojektowany system walki w przypadku tarcz przewiduje nie tylko ruchy defensywne, ale również wachlarz tych ofensywnych. Oczywiście nie zabraknie możliwości eliminacji przeciwników po cichu, z użyciem ukrytego ostrza. Jednak w jego przypadku również mamy pewną zmianę. Eivor, w przeciwieństwie do bohaterów poprzednich części serii, nie chowa ostrza, lecz jest umiejscowiony na zewnętrznej części przedramienia. Z mechaniką walki bezpośrednio są powiązane 2 rodzaje wydarzeń, w których przyjdzie graczom wziąć udział: najazdy oraz oblężenia. W celu zdobycia niezbędnych surowców będziemy mogli wyruszyć na łupieszczy najazd lub też zorganizować atak na większe twierdze. W tym celu gracze będą musieli rekrutować wojowników do wypraw za sprawą werbowania nowych członków do klanu. Możemy również tworzyć ich sami, a następnie udostępniać online. Gdy nasz wojownik zostanie zwerbowany do drużyny przez innego gracza, to po wyprawie przynosi do naszej osady część łupów. Oczywiście nie mogło zabraknąć questów głównych i pobocznych. Te będziemy mogli rozwiązywać na drodze siłowej, ale również poprzez dyplomację, np. zawiązując sojusz polityczny. Nasze wybory mają mieć wpływ na świat gry, a same przygody bardziej rozbudowane niż we wcześniejszych grach. I mówiąc o tym, nie można pominąć kwestii romansów, które podobnie jak w Origins i Odyssey mają też się pojawić w Valhalla. Nasz bohater będzie mógł w ramach opcjonalnej aktywności wchodzić w relacje z postaciami niezależnymi, jednak nie będą one mieć wpływu na przebieg głównej fabuły. Data premiery oraz edycje gry. Assassin's Creed Valhalla ma ukazać się nie tylko na PC, PS4 oraz Xbox One, ale również na Google Stadia, PlayStation 5 i Xbox Series X. W przypadku wersji na komputery grę będzie można zakupić z oficjalnego sklepu Ubisoft Viewplay oraz na Epic Games Store. Natomiast w przypadku konsolowej wersji na platformie Xbox będziemy mogli skorzystać z tzw. Smart Delivery. Co to oznacza? Wszyscy, którzy zakupią kopię gry na Xbox One, będą mogli cieszyć się również z wersji na Xbox Series X, gdy ta już zadebiutuje na konsolę nowej generacji. Data wydania nowego Asasyna jest znana jedynie w przybliżeniu, którą ogłoszono na koniec obecnego roku. Jednak mając na uwadze cele sprzedażowe, zapewne pojawi się w okresie świątecznym. Można już dokonać zakupu przedsprzedażowego, a do wyboru mamy jedną z 4 wersji. Standardową z grą, edycję Gold Edition z dodatkowo udostępnioną misją oraz Season Passem, edycję Ultimate Edition, która oprócz dodatków niższej wersji posiada również pakiet Ultimate, w skład którego wchodzi wyposażenie Berserkera, pakiet osadniczy Berserkera, pakiet szkutniczy Berserkera oraz Complete Room. Ostatnia edycja kolekcjonerska zawiera wszystkie poprzednie dodatki cyfrowe oraz fizyczne elementy w postaci małej, 5-centymetrowej figurki Eivora, certyfikat autentyczności, ścieżkę dźwiękową na płycie, steelbook, dużą 30-centymetrową figurkę Eivor oraz zestaw 3 litografii